Nā, kia tahuri ake tātou ki te rohe o Te Matau a Māui, kua tata oti ngā whakaritenga katoa e angitū ai te konohete nui ka tū ki te rohe o Te Matau a Māui, ko Waiata Mai te ingoa. Kei reira ngā manu tīoriori rongonui o Aotearoa, pērā i a Dave Dobbyn, Anika Moa, Maisey Rika me te maha atu. Hei tā Te Ōkiwa McLean i kōrero ia ki te kaiwhakahaere i te konohete ki a Hinewehi Mohi i te rā nei, kia mārama ai tātou ki tōna wawata, arā, kia rongo te marea i ngā waiata rongonui o tēnei whenua mai rā anō mohoa nei. E whakaniko ana i te papa ahurewa mō te pō nui. He tino kaupapa mō te whānau ki te, ki te whakahuihui, ki te whakangahau. Kua kotahi tau a Hinewehi Mohi e noho ana ki tōna ūkaipō i Te Matau-a-Māui, Nā konā i hua mai te konohete o Waiata Mai. Tino hiahia ana au ki te whakatū ngā konohete pēnei anana, ki te whakamāoritia ngā kaupapa, ngā mahi waiata, ki te whakangahau i wēnei, ngā whakangahau o wēnei rā. Ko ngā tino o te ao puoro Māori tērā ka tū ki runga atamira pērā i a Rob Ruha, Macy Rika, Joy Kinney rātou ko Teeks. Kei te whakaputa te rikoata hou a Troy Kīngi, a te Paraire nei kei te whakaputa te rikoata hou a Rob Ruha. Ā, he nui te mahi a Teeks, oh, he, he tangata tino tīmata ki tana haerenga mō tēnei momo mahi, mahi waiata. Ko te tūhonotanga o ngā kaiwaiata te ito o tēnei kaupapa, kaiwaiata Māori mai, kaiwaiata Pākehā mai anō hoki, me te aha tōna tikanga ka tae mai te 1500 tāngata ki te whakanui i te karanga o te rā. Ka mutu, e tuwhera tonu ana ngā tīkiti i te pae tukutuku. Mēnā kei te haramai ngā tāngata, haere ki te ipurangi, ki te blackbarn dot com, ki te, ki te hoko tīkiti, 75 ngā, te utu mō, mō ngā tīkiti, he, he, He pō whakangahau mō te katoa o te whānau. Hei te haurua i te 7 karaka a te pōhoroi nei tū ai te konohete ki te whare pāmu o Black Barn ki te mata o Ronokako. Nō reira kei Makarauna, nā Takaware, ko Takamuri. Te Okiwa McLean, Te Karere.